Добрый день, дорогие телезрители и радиослушатели. Рад встретиться с вами в очередной раз в рамках авторской программы «Конституция мы». В студии автор и ведущий Ким Кимен Александр Николаевич, председатель Якутского регионального отделения Ассоциации юристов России. Сегодня тема нашего разговора – конституционные гарантии развития спорта, история и современность. И у нас в гостях человек, известный в нашей республике, народный депутат СССР, член Верховного Совета СССР, человек, который возглавлял комитет по правоохранительным органам, а также он является первым президентом Федерации вольной борьбы нашей республики, членом Президиума Федерации борьбы СССР, мастер спорта СССР Макар Макарович Яковлев. Добрый день, Макар Макарович, рад приветствовать вас в этой студии. Добрый день. Первый вопрос, безусловно, когда мы говорим о спорте, хотелось бы начать с того, что для вас означает спорт и какую роль играет в вашей жизни. Ну, спорт э, воспитывает в человеке целеустремленность, выдержку, закаливает с точки зрения здоровья. Недаром говорят, спорт – это посол мира, играет большую роль в политике. Недаром после меня все руководители республики возглавляют Федерацию вольной борьбы. Если вкратце так можно объяснить спорт. В нашей республике спорт развивается очень бурно. Во всех федерациях, во всех видах спорта Якутия опережает многие субъекты Российской Федерации. Даже в этом году у нас пять олимпийцев. Нигде вот на Дальнем Востоке таких олимпийцев нет. Притом они очень даже успешно выступали. Таким образом, хотел бы сказать, вот, и в нашей республике сильно поддерживает спорт. Даже закон есть о развитии спорта. И очень всех, все чемпионы, они поощряются социальными выплатами. Притом, можно сказать, в достаточно больших суммах. Наши олимпийские чемпионы, наши чемпионы мира ну, получают социальные выплаты не меньше пенсионных сумм. Угу. Ну, важно действительно, вот Конституция Российской Федерации, Конституция Республики Саха-Якутия создает первоосновы для развития спорта. И очень важно, что на уровне нашей республики, руководители нашей республики, начиная с Михаила Ефимовича Николаева, очень активно поддерживали спорт. И, конечно, проведение различных масштабных соревнований в нашей республике еще раз подтверждает это. В прошлом году вот мы были свидетелями успешного проведения восьмых международных детских спортивных игр «Дети Азии», которые признаны действительно масштабными соревнованиями. И наше Министерство спорта вошло в топ-3 среди всех субъектов Российской Федерации по развитию физической культуры и спорта. Ну и Конституция нам гарантирует, в том числе по нашей Конституции, у нас два государственных языка, русский и якутский. Поэтому предлагаю вот с учетом тематики... И еще английский нашей, да, рабочий язык. С учетом нашей тематики перейти на якутский язык. Бүгүн отто биһи сүнньүнэн Успуортка саамай бастакы нүөмэрдээх көрүҥмүт көҥүл тустуу буоллаҕа дии. Онон дьэ көҥүл тустуу сайдыытыгар эн бэйэҥ улахан кылааттааххын. Онон сибээстээн дьэ көҥүл тустуу туһунан кэпсэтиэххэ. Саха сиригэр дьэ тустууну кимнээх төрүттэспитэй история киирдэххэ. Мин биир улахан аан дойду таһымнаах Тустуу кытта кэпсэппитим, экзамен тута олороммун ыйыппытым, инники көлүөнэ тустууктары уонна тиэньэрдэри билэҕин дуо диэн. Ону соһуйуом иһин киһим олох билбэт этэ уонна мин толкуйдуурбунан улаханнык билиэн да баҕарбат быһыылаах. Онтон дьэ толкуй түспүтэ биһи арааһа ыһыыстара эппит диэн холобура эһиги леккатлеттар инники көлүөнэҕитин сүдүрдик сырдатаҕыт биһи тустууктар буоллаҕына тоҕо эрэ кэлин умнан эрэбит. Манна тустууну ааманы тэрийсибит дьонунан биһиги улуу убайдарбыт буолаллар. Ол курдук Морозов диэн киһи кэлэ сылдьыбыта. 130 киилэлээх бухатыыр, нуучча бухатыыра Советскай Союзка үрүҥ көмүс призер этэ уонна Карапетян диэн. Карапетян хойукка дылы олох кырдьа сааһыгар дылы көбүөргэ эрчийэ сылдьыбыт киһи. Олор манна кэлэннэр тустууну агитациялаан, тустууну тэрийэн тураллар. Кэлин кэмҥэ дьоммутун умнар эбит, ити араа биһи алҕаспыт буолуо дии саныыбын. Уонна оттон олохтоох тустууктартан Василий Румянцев Бүлүү бөлөх киһитэ, Бүлүү киһитэ ыарахан ыйааһыҥҥа манна республика иһитиилээхтик тустубут киһи уонна Николай Николаевич Волков итилэр манна тустууну аан маҥнай тэрийсибит дьон буолаллар. Ону биһи умнуохтаахпыт уонна ти Сунтаартан Зидгинизеп диэн мин атах тэпсэн кэпсэппэтэх киһим хураҕан эрэстэбин маннаги көлүөнэ тустууктар Сунтаартан таххан тураллар. Альберт Захаров, Алкивиад Иванов, Петр Попов, Анатолий Габышев ити бары Сунтаар ыччаттара. Ол Зидгинизеп диэн киһи дагыттар оскуола үчүгэйи уонна гимназ бэйэтэ гимназ бары көрүҥүнэн баттан дьарыктаммыт онон оҕолорго тигирдик эт-хаан өттүн буолууга уонна кини эрчийбит оҕолор ити маҥнай Сунтаартан таххан тураллар. Онон ити тренердэри быйыл Сунтаарга улахан тустуу була республика күрэхтэһиитэ булуохтаах. Онно мин толкуйдуурбунан Зелькинизеви чиэстиэхтэрин наада дии саныыбын. Тоҕуорун ааспыт киһи. Улахан саастаах киһи. Улахан тустуу хайдыытыгар өҥөлөөх киһи. Ити тустууну айаннарбыт дьоннорбут ити сылдьаллар. Саха сиригэр. Онтон дьэ халҕанан барбыта. Мин Николай Николаевич Волков туһунан кэпсиэм этэ кыратык, кылгас соҕустук. Бэйэтэ Саха сыр иккис спартакиадатыгар 57 сыллаахха 73 кило республика чемпионнаан турар 12 киһиттэн уонна ол сайын хапсаайга эмиэ чемпионнаан турар. Уонна хайыһарга бэйэтин оройуонун чемпиона. Хата биһи дьолбуттар кини тустуу буолбут. Аа маннай үс сыл буоксанан дьарыктаммыт. Ол буоксанан дьарыктанан баран тустуу көспүт киһи. Ону Николай Тарскай билиитии көрөн бэйэтэ хаччынан көмөлөһөн иҥиннээн кыаллыбат киһини хоҕуруу Москваҕа физкультурный институкка ыытан үөрэттэрэн турар. Ол онно кини улуу дьону кытта Преображенскайы кытта, Красавины кытта, Дьякины кытта бииргэ үөрэнэн турар уонна Диги Багаевтын ити Дагестаннар хаамай улуу тренердэрэ Курбеевтин бииргэ эчиллэн турар. Онон сибээһэ үрдээх улахан этэ. Инньэ гынан биһиэхэ тустуу хайдыытыгар улахан өҥөлөөх. Уонна 1960 сыллаахха Россия тустууга федерациятын исполкомун чилиэнэ буолбута. Ол быһыытынан 10 сыл үлэлээн турар. Уонна 60 сыллаахха кини чэбилиҥҥинэн толкуйдуур буоллахха успуорт министрин холбуйааччытын курдук дуоһунаска үлэлээн турар. Дьонтон ыла үлэтин улаханнык саҕалаан турар. Саха сиригэр тустуу хайдыытыгар. Аан маҥнай тустууну международный таһымҥа улаханнык таһаарбыт киһи кини буолар. Мин кинини этэбин тустуу аҕата диэн, тустуу дипломата диэн, тустуу профессора диэн. Дипломата диэн мин кэлин үчүгэйдик өссө кэпсиэҕим. Нинна дипломат киһи, оттон тустуу профессора диир буоллахха, 69 сааһыгар тиэман кини кандидатскай диссертациятын тустууга көмүскээн турар. Уонна олох энциклопедия курдук биэс кинигэни суруйан хаалларда. Инньэ гынан биһиэхэ тустууктарга олох үчүгэй кинигэлэр таһаартаан олох энциклопедия оҥорон үлэбитин чэпчэттэ. Хас сыллаахха ханнык күҥҥэ ким хайда чемпион буолбута барыта онно суруллааччы. Онон Николай Николаевич Волков тустууга өҥөтө улахан. Уонна туох баар международнай көрсүһүүлэри кини тэрийэн турар. Мин ити кэпсиэм тамааннайга саха маастардарын иитэн турар. 60 сыллаахха биэс уолбут маастар буолбуттара. Тамааннайга маастар биэһэн тоҕус сыллаахха Данилов Дмитрий Максимович буолбуттар. Биһи кинини саха маҥнайгы маастар диэн ааттыыбыт гынан баран дьигинэн ыллахха Аргунов маастар буолбут эбит. Оҕономон кини Таджикистантан маастар буолла, Хакариттан буолбата. Онон биһиги маҥнайгы маастарынан Данилов билинэбит. Онтон 60 сыллаахха буоллаҕына дьэ биһи уоттарбыт Николай Гоголев, Альберт Захаров, Сергей Иванов, Петр Гаврильев, Владимир Варламов журналист, биллэр журналист баара. Бары маастар буолаллар. 60 сыллааҕа. Онтон 65 сыллааҕа буолла Петр Алексеев уонна Максим Сибиряков. Максим Сибиряков бэйэтэ Чурапчы киһитэ. Улахан дьаһаҥҥа тустубут киһи, күүстээх киһи. Уонна буоллаҕына этиэм этэ биэс түөрт оройуоҥҥа Ариком киттэн үлэлээбикки. Үс уордьаннаах. Ити дьиҥинэн улаханнык үлэлээбит киһи. Онон итиннэ ити барыта Николай Николаевич Волков эрчийбит уолаттара бүтүннүүтэ 60 сылтан 62 сылга дылы улахан ситиһии буолбута. Холобура 62, 61 уонна 63 сыллардаахха Петр Попов Сэбиэскэй Союзка уолаттарга диэн почти улахан дьоннор буоллаҕа дии. Үрүҥ көмүс призер буолла. Икки төгүл үрүҥ көмүс призер. Онтон 65 сыллаахха кэлэн Россия чемпиона буолар. Улаханнык тустуу только травмаланан 26 сааһыгар тустуутун тохтотон турар. 26 сааһыгар дьоннор 26 саастарыгар тустууну хаҕалыыллар. Кини буола 26 сааһыгар тохтотон турар. Олох эрдэ бааһыйдыбыт ки, олох оскуолаҕа ыйдан улахан дьону кыайталаабыт ки. Тэ мин этиэм этэ хаан букастаах. Ити дьоннор төрдүлэрэ гурдьиттар. Инньэ ылама эрдэ бааһыйдыбыт дьоннор. Макар Макас сөпкө эттиҥ ити би аҕа көлүөнэлэри ытыктыахтаахпыт, историябытын билиэхтээхпит. Ол иһин ти бэйэн этэн аһардын де бу холобур атах оонньооччулар игин бэйэҕит историятын билэҕит диэн. Биһи бу билигин Манчаарынна сибээстэн улахан проект оҥордубут эптэ. Боотурдар көлүөнэлэрэ диэн. Ол эбэтэр урукку өттүгэр чаҕылхайдык кырдьыбыт Николай Санников буоллун, Иван Горохов, Баһылай Пасечка курдук дьону билиҥҥи сулустаргытта көрсүһүннэрэн, орто көлүөнэ сулустаргытта көрсүһүннэрэн биир кэпсэтии ыытабыт. Онтон мас тардыһааччыларгытта, онтон хапсаҕайдьыттаргытта холобур Юрий Андреев, Максим Васильев курдук улуу хапсаҕайдьыттарбытын умна сылдьабыт. Онон норуоппутугар төннөрүөхпүтүн наада. Олох Онон ити сөптөөх. Бу дьэ 60 сыллаахха Дагестан уонна Саха сирин хамаандаларын икки ардыларыгар матчевай көрсүү буолан турар. Ол туһунан санааҕын тиэрдиэх Ити 60 сыллаахха Николай Николаевич Волков Россия тустуутун федерациятын исполкомун чилиэнэ буола сылдьан анна үөһэҥҥилэри кытта кэпсэтэн Дагестаннары ыҥыран турар. Тоҕо диэхэ Диэги Багаевы кытта эмиэ олор билсэргэ Диэги Багаев оттон Дагестаҥҥа хаамай улуу киһилэрэ. Ону кэпсэтэн манна аҕыс киһини аҕалан турар. Оччолорго Али Лиеп өссө иһитэ хана илик. Кини Али Лиеп 62-63 сыллаахтан дьэ улаханнык тустан турар. Аан дойду биэс төгүллээх чемпиона. Мин Игорь Доброй воли Советскай Союз сборнайын командатын представителэ буолан Сиэтлга бара сылдьыбытым. Ол онно Алиевтин үчүгэйдик билсэн турабыт, онтон кэлин бэйэтин даачатарын гынан улаханнык биһигини чиэстээн бочуоттаан турар. Ону кэпсээтэххэ биир күн кэпсиэххэ сөп уһун. Онно дьэ түөт түөккэ тэбис тэҥҥэ. Ону хаамай дьиктитэ диэн бу Дагестан хамаандатын тустууктара биир да киһи үрдүгэр аһуабыт. Биһи дьоннорбут бары үрдүгэр аттаахтар эбит. Ону мин билин кыбытан этиэмтэ маннык көлөн тустууктар Алкивад Иванов доктор медицинских наук, профессор, Гаврильев доктор географических наук, профессор, Николай Гоголев университет проректора буолбута профессор, Николай Алексеев математик, профессор, Босиков кандидат биологических наук профессор бары учуонайдар буолан хаалбыттар. Оннук итиһиилээх субъектана да суох диир гынабын. Билигин даҕаны суох. Онон маннык көрөн тустууктартан биһи холобур ылыахтаахпыт. Билиҥҥи тустууктар андас тустуу диэн ол өссө итэҕэс буолла, өссө олохторо салгыы хааланар буолла. Онон кинилэр кэлин өттүн дьэ үөрэхтэрин кэҥэтинэн улахан дьон булуохтарын наада. Ол бары даҕаны профессор, доктор буолбаталлар даҕаны улахан билиилээх дьон буолуохтаахтар. Холобура маннык көлүөнэ тустууктарга тэҥнэһэ сатыыр эбит буолааттар. Ото эттим ити Максим Сибиряков буоллаҕына түөрт оройуоҥҥа райком секретарь. Улахан сыттанар киһи этэ. Максим Николаевич улахан хүдьү киһи Амма сирин аатын отто туохтаабы киһи буолла. Кини ону хаҕалаабыта. Хаҕалаан. Уонна ууну ытыгыны эмиэ кини элбэх идеялардаах, тыа хаһаайыстыба таһайдыытыгар улус элбэх идеялардаах. Ото ити Гоголев проректордаабыта диэн олох кини баар булан ити Михаил Михайлович Федоров юридическай үөрэхтээһиҥҥэ Маҥнайгы кини юридическай да да проректор да онтон историка юридический факультекка медиканна Дэтинээн бакка билэҕин улахан киһи Дьэрэ бу сахалартан маҥнайгы кыраныысса таһыгар кимнээх тустубуттарай? Сахалартан маҥнайгы кыраныысса таһыгар Россия сборнайга киирэн, Россия сборнайга киирэн Николай Гоголев уонна Алквиад Иванов Ираҥҥа баран тустубуттара. Иран курдук хаама тустуктардаах дойдуга. киирэннэр ситиилээхтик тустан тураллар. Николай Гоголев Николай Гоголев буоллаҕына 62 сыллаахха А манныгар Россия чемпиона буолта. А маннык. Өссө кини 61 сылга булуохтааҕын Алкиваль Алелееви кытта тэҥҥэ тустубуттарыгар биир очкону сиирэ халта ааҕаннар иккис миэстэ булан хаалта. Онтон өссө кини биир сыл эрдэ булуохтаата. Инньэ гынан ол кини 62 сыллаахха Россия чемпиона буолар. Ол Николай Гоголев уонна Алкиваль Иванов РСФСР командаттан тахханнар Иран тустууктарын кытта тэҥҥэ иһэннэр олох үчүгэйдик Саха сирин ааттатан тураллар. Онтон 64 сыллаахха манна били Россия күрэхтэһиитэ первенствота буолта. Ол кэнниттэн Монголия баран тустубуттара. Ол онно Монголия буоллаҕына Алкивиад Иванов уонна Петр Алексеев барбыттара Монголияҕа. Советскай Союз сборнай командатыгар киирэннэр. Ону ол сборнай команданы Николай Николаевич Волков халайан ыппыта. Ол команда Шахмуратов баар эбит. Кэлин бу Советскай Союз сборнай старший тренера. Зуцев баар. Сослан Андиев бииргэ төрөөбүт убайа Сергей Андиев баар. Ол улахан састааптаах команда баран тустан турар. Онно биһиги дьоннорбут эмиэ команданы подбеди гыммакка кыайталаан калбиттар. Ити маҥнайгы кыныста таххыбыттар ити сылдьаллар. Олору өйдүөхтээхпит. Ону биһи өйдүөхтээхпит. Сурукка бичиккэ илдьэ сылдьыахтаахпыт сөпкө таҕын. Отто дьэ бу Дьокуускайга Россия күрэхтэһиитэ дьэ хайдах барбытай? 64 сыллаах. 64 сыллаахха Эмиэ Николай Николаевич Волков ити аптарытыатынан кэлбитэ. Онно улахан тустуу буолта. Биһиги түөрт уолбут кыһыл көмүс ылбыттара. Үс уолбут Петр Алексеев Ермолаев үрүҥ көмүс буолан аалбыттара. Уонна Владимир Данилов үһүс буолта. Ити Россия күрэхтэһиитигэр түөрт кыһыл көмүс мэтээли ылыы диэн үрдээх ыарахан дьыала этэ. Онно манна диэн эттэххэ, Аркадий Алексеев ол тустууга комментатордаабыт эбит. Ити баар. Оччоттон кини комментатор эбит, үчүгэйдик ыытар. Куолаһа үчүгэй эбит. Куолаһа үчүгэй. Уонна сахалыы олох уу тэстибэккэ ыпсан саҥарааччы Аркадий Алексеев. Били баардаах баардаах барытыгар үчүгэй. Оннук. Ону, ону то уолаттар, эдэр уолаттар олох ыттана-ыттан көрбүттэр этэ. Ол тустууну. Онон улахан далааһыннаах тустуу буолта. Онтон саха тустууктарын билэр буолан балтара. Оту дьоҥҥо норуокка улахан бырааһынньык Гусов кэлэн кэлэн тустубут бэйэтинэн Журули кэлэн тустубут этим билэттии дьону. Ити улахан тустууктар буолла. Кэлэн мана тустубуттара. Оттон Петр Попов онно кытта мүччүт туран Головин диэнгэ кыайан иһэн сыыһа-халты туттан хотторон бириистээх миэстэ хаалбата быһыылаах этэ быһыыта итиэрдик Петр Попов Онон дьэ бу саха тустуута эмиэ бэйэтэ историялаах, бэйэтэ ити үдьү дьоннордоох бу Николай Николаевич Волковканаан турнир буолуохтаах бу нэдиэлэ бүтэһигэр Бүлүүгэ бэйэтин дойдутугар. Ону дьэ билиҥҥи тустууктарга эн туох санааҕын тиэрдиэххин баҕарабын? Мин ону маннык диэри гынабын. Холобура, аан дойду таһымыгар, международный таһымҥа тустууктар таһаарбыт Волков буол дьиҥинэн. Ону киниэхэ дьыгынан международный таһымнаах турнир баар буолуохтаах этэ. Ону ити кэлин көйгөтүйэн хаалла уонна бүлүүлэр кыайан киирэн туруорсубаттар. Тоҕо эрэ хаҥатан этэ хаталлар миннэ чырапчыта хайгиахпын баҕарабын. Олох Коркиннарын үтэн таһаардылар. Коркиннарын. Оттон Волковы буоллаҕына бүлүүлэр хаҥа да иҥэ да суох олороллор. Дьиҥинэн ити ол оҕолорго тустуу бүлүүгэ буолара кини таһыма буотах. Киниэхэ улахан таһым наада. Оттон оҕону ман билигин хайда эрэ туох курдук чэ ырытан көрдөх график жесткай эбэт. Онон ханна кыбытылларын билбэккэ сылдьаллар. Онон мин ол бүлүүгэ барар тустуу таһымын мыынабын. Аҕыл эттэхпинэ. Кини таһыма улахан. Уонна манна диэттэххэ, аан дойду международный таһымҥа таһаартаабыт кини. Барытыгар кини представитель буолар, барытыгар кини тренер буолан таххар. Онтон ити тугу этиэхпин сөп, кини 66 сыллаахха Тбилиситээҕи турнирга оччолорго Тбилиситээҕи турнирга мээнэ ылбаттар этэ. Дьэ, ити Тбилиси турнира диэн олох хаамай улахан малый чемпионат мира курдук буолла. Ону дьэ биһи бу кыратык перерывтаан бараммыт ити вопроска киириэхпит. Биһигини кытта буоллуҥ, спорду эргээҥ диэн ыҥырабын барыгытын. Еще раз приветствую уважаемых телезрителей и радиослушателей. У нас сегодня очередная передача в программе «Конституции мы» на тему «Конституционные гарантии развития спорта. История и современность». В гостях у нас первый президент Федерации вольной борьбы нашей республики, член Президиума Федерации вольной борьбы Советского Союза, мастер спорта СССР Макар Макарович Яковлев. Макар Макарович, вот мы говорили об истории, об основателях, вы заострили внимание на то, что Николай Николаевич Волков является одним из отцов якутской вольной борьбы, да? Ну и на днях состоится турнир его памяти в его родном Вилюйском районе. Ну, как мы говорим, молодая поросль, наши дети – это будущее якутской борьбы. Ну вот, когда мы говорим об истории развития вольной борьбы, о тех людях, которые стояли у истоков, вы рассказали о первых мастерах. Вот Дмитрий Максимович Данилов был одним из тоже таких основательных организаторов детского спорта, поскольку он в Министерстве просвещения многие годы курировал работал, да, и детский курировал спорт. Детский спорт. Вот можете о нем немножко рассказать тоже? Ну, Дмитрий Максимович, мы шибко близко не общались, но я его могу характеризовать как интеллигентного человека, высококультурного человека. Вот, и физически мощного. Он ростом большой был. Он мастер спорта выполнил 73 килограмма. Первым. Не 52, не 48, 73. Первый мастер спорта из Якутии, представляете? И он очень даже успешно курировал детский спорт. Вот таким образом я его могу характеризовать. Да, он был внешне красивый. Красивый, да, красивый мужчина. Очень такой, как вы говорите, культурный, интеллектуальный человек. Вот видите, вот первая вот плеяда якутских мастеров, как вы отмечаете, они в основном очень высокообразованные люди, люди, приобщенные к науке, да? Вот, например, вы говорили об Алквиаде Сидоровиче. Да, вот можете... Гаврилев, да, доктор вот наук. Именно его вклад в медицину. Вот Алквиад Сидорович, мы вообще близкие друзья были. Мы в последнее время вообще и на охоту вместе ходили, вместе в сауну ходили. В общем, очень близким другом был. Тема у него докторская, очень она судьбоносная. Он сам был очень хорошим хирургом, вот, Алкивиад Сидорович. И он Якутию обосновал отдельную структуру, академию, которая занимается только наукой и непосредственно подчиняется федерации Москве. Не здесь, не нынешнему, не нашему Министерству здравоохранения, сразу в Москву. И сейчас эта работа продолжается. Вот. Эту работу сейчас продолжает доктор медицинских наук Романова. Анна Николаевна, успешно они работают. Они и в этом направлении много чего делают. И потом и в отношении даже спорта. Я хотел бы сказать, если так судить, наши великие борцы выходили из центральных районов. Например, Роман Дмитриев, он в общем целом стал олимпийским чемпионом благодаря Преображенского. За каких-то 4 года он его делал олимпийским чемпионом. А Павел Пинигин здесь был всего-навсего третьим разрядником. А как Бураков попал, за 4 года он стал олимпийским чемпионом. Поэтому нам надо было досконально, глубже изучить их методику тренировки. Мы насчет этого еще ничего не можем говорить. Почему здесь нельзя достичь высоких достижений. Вот. Ну, до мастера спорта можно воспитывать. Вот Коркин обычно воспитывал до мастера спорта, а там направлял дальше. Потому что здесь кислорода не хватает. Умел договариваться. Да, и кислорода нет здесь. Витаминов не хватает. Исключение можно делать я двух человек. Это Николай Нестроев, который стал чемпионом спартакиады Советского Союза, и Василий Гайваска. Гоголев. Гоголев. Василий Николаевич. Василий Николаевич. Он, ему тоже не повезло. Если там, значит, протеста не было в Соединенных Штатах Америки, да, если в том году была бы Олимпиада, Да. он точно стал бы олимпийским чемпионом. В 84 году два был исключения. в наилучшей форме. Да, два исключения. А так-то все выходят из центрального района, потому что там медицинское обслуживание поставлено на высоком уровне, витаминизация хорошая, кислорода не хватает. Вот этих условий у нас в Якутии нет. Вот Николай Антонович Гоголев, он был проректором нашего университета, был деканом исторического факультета. Вот как люди могли совместить большой спорт вот с таким вот научным своим раскрытием научного потенциала, вот активной работы, достижения вот такого уровня проректора университета? Но я уже вначале говорил, спорт воспитывает целеустремленность, цели, задачи. Человек, если ставит себе цель, планку выше делает, он достигает. Вот Гоголев, наверное, был одним из таких борцов, себе делает цель, задачу. Вот. Поэтому первое поколение борцов, все ученые же, очень много. Все профессора, доктора наук. Это я даже не знаю сейчас, как там. Поэтому действительно должны взять пример нынешнее поколение борцов, пример от первого поколения борцов. Вот вы сказали, что одним из основателей вольной борьбы в Якутии был Василий Гаврилович Румянцев. А Василий Гаврилович, он был большим организатором образования, он был директором школы Школы в был, Вилюйском районе, ага. да, очень успешным и так далее. То есть тоже получается человек не только вот как борец, причем тяжелой весовой категории, но и как интеллектуал себя проявил. Вот в скором времени его турнир тоже будет в Вилюйском районе по вольной борьбе. Да. Вот я бы хотел отметить первого тренера Романа Дмитриева. Это Габшев Николай Петрович. Роман Михайлович у него занимался, у него вначале было, когда он к нему пришел, 32 килограмма было. Потом он его, когда, значит, тренировал, воспитывал, когда ему было уже 49 килограммов. Когда он пришел к Коркину, уже он в схватке победил Иллариона Федосеева. На следующий год он стал чемпионом мира. Также наравне боролся с Шестаковым, чемпионом Советского Союза. Вот на таком уровне он перешел к Коркину. Вот. Это благодаря Николаю Петровичу Габышева. В своих, значит, тетрадях Роман Михайлович заметил, что если бы знали сборная Советского Союза в 1972 году, вот, методика тренировки Габышева, оказывается, он опередил сборную Советского Союза. Его методикой занимались в 1972 году. Вот поэтому он очень уважал Габышева, везде садил рядом с собой в своих юбилеях там. Это очень большой человек, почему-то мы его забываем. Я хотел бы сказать Жиганскому району, администрации Жиганского района, все-таки они провели турнир именем Габышева. А в отношении Дмитриева большой международный турнир есть же. Зачем там повторить? Лучше бы турнир делать именем этого Габышева. Вот. Первый тренер играет очень большую роль. Первый тренер. Вот. Тогда, получается, Гаврила Дмитриева тоже он тренировал, Габышев тренировал в Жиганске? Он тренировал. Брата родного, брата. Обоих тренировал. Видите, как? И все Да. вместе пришли к Коркину. Обеих тренировал. И очень такие физически развитые были. Он привел к спорту Габышев. Немножко расскажите о Тбилисском турнире. Значимость этого турнира для якутской борьбы. В те года вообще якутян не подпускали к Тбилисскому турниру. Вначале было надо добиться разрешения секретаря Федерации борьбы СССР. Им был Сытин. Николай Николаевич Волков его знал, с ним договорился, поэтому наших ребят пригласили там на сборы. А потом, чтобы они принимали участие в Тбилисском турнире, надо было взять разрешение Дякина и Балавадзе. Это старший тренер Советского Союза. Вот, Дякиным он вместе учился, ну, Балавадзе я не знаю там. Вот, но, ну, я поэтому его говорю дипломатом. Народ гостеприимный кавказский. Однажды его угостили коньяком там. Целый это как его? Рог. Рог. Он этот рог до конца переходил и, говорят, сразу упал под стол. Ну, он сам это отрицает, конечно, этого не было, говорит. Вот. Вот с того момента прямо он пользовался авторитетом. И таким образом всех наших северных ребят допустили, значит, Тбилисским турниром. И, значит, Петр Алексеев ни одной схватки не проигрывал, стал вторым. Вячеслав Карпов стал третьим. Вот, Петр Попов в очень сильном составе занял пятое место, очень успешно боролись. И они впервые вот, показали себя, что есть очень сильные якутские борцы. Это в 1966 году. А в 1968 году Николай Николаевич Волков возглавлял сборную Советского Союза. Ну, вошли наши четверти. Это первенство мира среди студентов. Там выступили Платонов, Соловьев, Платонов Чурапчинец, Соловьев Усть-Алданский, Леонтьев Горный и Захаров. Ну, Захаров, можно сказать, Амгинский и Чурапчинский. Они, но чемпионом никто не стал. Захаров почему-то второе место занял. Соловьев и Леонтьев третье место заняли. Это тоже очень большой. Ну, прорывные вещи, да? Я поэтому говорю, Волкова это дипломат. Дипломат борьбы. Дипломат борьбы, дипломат. Вот смотрите, в 67 году в Якутске состоялась такая матчевая встреча Россия, Куба, Якутия. Вот об этом расскажите, пожалуйста. Да, это очень интересный международный турнир был. Мы, моим тренером Илья Павлов, он тренировал, между прочим, и Сыпандина, он тренировал, и Леонтьева, ну, больших, Нестроева, больших борцов тренировал. Мы с ним тогда до Бердигисяха, ну, так таковой дороги не было. Самолеты не летали, мы пешком подались. За сутки добрались до Якутска. Ну, почти кросс бегали. Не ходьба, а кросс. Вот. И так мы добрались до Якутска. Илья Васильевич Павлов судил. Ну, я смотрел эту борьбу. Вот. И Якутия заняла первое место, что интересно. Я очень хорошо вспоминаю борьбу Карпова. Он очень хорошо победил кубинца. Николай Нестроев победил, Семен Алексеев победил. И старший брат Петра Попова, он, Володя Владимир, он боролся в 82 кг. Вот, и делал ничью чемпионом мира Лупелара. Чемпионом мира делал ничью. Это 82 кг. Очень сильный борец был, между прочим, старший брат Петра Попова, Владимир. Вот так примерно я помню эту борьбу. Вот, потом общее фотографирование было. Ну, это фотографирование на обычных журналах я нахожу там. Вот. Очень интересно. Это первый раз я видел тогда вот, ну, такую международную борьбу. Кубинцы такие рослые были. Я тогда впервые видел. Сейчас кубинцы же очень сильные борцы же. Пятикратный чемпион Олимпийских игр уже есть среди кубинцев. Вот. Очень мощные. Интересно, кто тогда был председателем спорткомитета республики? Это 67 год. Алексеев старший. А, Семен? Семен. А, Семен Иванович. Алексеев старший. А, Когда... Бурнашов Роман Романович, да? Нет, не Алексеев. А-а. Алексеев, Алексеев. Ага. Да. Но Семен Иванович сам борец. А, сам борец. Да. Он первый чемпион. Хотя там борцов было трое, говорят, но история говорит, что он первый победитель чемпионата Республики Саха в 1956 году. Между прочим, он издалека перешел, какого-то северного района. Или Набарского, или какого-то района. Но он большой организатор. Очень большой организатор. Организатор, да. Он у нас был до недавнего времени правление ветеранов борьбы. Оказывается, очень большой оратор. О, оратор очень какой. Эмоциональный. Эмоциональный оратор. Аргументированный. Аргументированный. Речь. Да, это очень серьезно. А вот первый чемпионат среди студентов, вы про это говорили, да? Все-таки быть на уровне мировых чемпионатов, это же большой шаг. И как вот народ воспринимал, население воспринимало такие вот большие достижения якутских борцов? Вот и я бы хотел сказать, вот когда в 60-м году стали мастерами спорта, каждый мастер спорта писали газете «Кыым». Вот мы читали вообще. Биографию. Каждый мастер спорта мы биографию знали. Мгм. И Сергея Иванова, и остальных там все, как они боролись в Дальнем Востоке. Вот в 60 году сборная Якутии на первенстве Дальнего Востока, Сибири и Урала, Урал тоже тогда входил, да, из 20 команд третье место заняла. Это в 60 году. Вот. Так что вот первых мастеров мы прямо так фамильно знаем. Кто как бы... Вот Алексей Ермолаев был самым техничным борцом. Он первый международник, между прочим. Международный мастер. И всех соперников победил в туше. Очень техничный был. О его техничной борьбе очень хорошо писал радиокомментатор Николай Босиков. Мгм. Ну, Николай Босиков вы знаете. Очень да. хороший, да. Очень хороший Эмоциональный. радиокомментатор. Ну вот наша передача приближается к концу. Вот в отношении сегодняшней борцовской дружины республики, нынешних молодых борцов, какие могли бы быть у вас пожелания? Ну, я думаю, вольная борьба развивается. Соперничество очень сильное в Российской Федерации. Недаром многие борцы, легионеры из других стран выступили, потом успешно выступили. Вот. Стали чемпионом Олимпийских игр. Поэтому вот России соперничество очень большое. И я думаю, наши ребята, их уровень, я бы хотел сказать, на мировом уровне. Поэтому у нас надежды есть, еще будут бороться, еще таланты будут выходить. Ну, пока Лев Павлов, там еще остальные есть, молодежь идет. Так что я бы хотел сказать, у нас и надежды впереди будут. Ну, это очень замечательно, потому что спорт действительно воспитывает ценнейшие для человека качества, как целеустремленность, да, как Воля, основательность, выдержка. воля. Вот вы тоже по жизни идете с этим открытым забралом. Мы вас знаем как известного юриста, активного общественного деятеля. Вот я хотел бы пожелать вам всяческих успехов. Невзирая на свой возраст, вы выглядите очень юно. Так держать, потому что действительно спорт воспитывает характер, быть оптимистами по жизни. Ну и пожелаем молодежи заниматься спортом, дружить со спортом и реализовывать свои возможности. Так что до новых встреч, Макар Макарович. Спасибо. Всего вам доброго.